Non abangke bangso office abangke bang alongle hemphu atum mane bangso adim abangke pek thekthelo pu ajoksi latum JCB chehanglo lapen non abangke adim abangke nonsi kephri lang ta patumi het jong hala Mirlongki pu atum abangke phri-etlo pusi pu. Nangkephri pidak lapen. By the way, non abangke phri phri lang, nonsi phri lang. Kali mati? Jo. Pusitame nang block pe nang theng pe rara dalo Tuliram Ronghang ba. La APHLC pu symbol odong pensi alangli lam kaningje abang ekdom achethok artho dakrang dakrang ansi kaningje si theklong. Lalo pulote la APHLC symbol komane kapaheno pi ta ave, komane kevarpi, komane kethengpi ta ave. Bangso ahormu ke alangtum ahormu pusi nelitum ladak bisi betlo. To, kapaklang tha, konane thengpi dakdak do ma la. Konane thengpi do ma, konane kapaheno pi do ma, thangta ave. Ave, ave. Di? Ave. Lalo pulo tangte latum lam abang kapachandam abang thekpik lapen lam pachobai abang latum thekpik. Itum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan karbok tap alam abangke kadokave ta rat ta chini nangji lake kali pu. Lapen akehai Tuliram Ronghang mate Karbi Anglong Autonomous Council CEM agunda atumsi kephri pu alam mane kekoi. Lapen pini arni lason BJP gundagiri atum abang lason aputhak nangkeklem apot abangke. Non dak a-land owner mate bangso alongle hemphu amalik ta dolo jo. Ante lake mane to nangketoi ma? Nangtoi pilo jok ta lake, methang ning hang aphrang kelang he, APHLC office to he. Tame itum dak thang ale ave matha mane, itum list le kepi puson sekai sin itum poisa longle. Ko pulo ningje paningding upo. Amatsi lahai lahui pen itum non ke methang ning hang amatsi kephri lake bang jok nangketoi CEM sir le gunda nangketoi pen apaphri pute kalilo, CEM sir le nangpaphri toi pute kalilo lake itum methang ning hang amatsi lake kephrilo lake. APHLC a-board pusitame nang block pe nang theng pe rara dalo Tuliram Ronghang ba. Tuliram Ronghang worker atum. Lasi. Par tumi a-video theklong he. Bangso adim along CEM sir mate la itum CEM agunda atumsi laso adim office kephri ekdom thengpi dakdak det ho kopi pine mane kopipi ahormu dolo dak ene ke ketheng meme ahormu ke. Thengthe. Dada thengpi aplang pen abona APHLC pu signboard do de. Laso apot ke kaheno tanglo de. Heno hilo. Suet lo thengpi pinak arve ar-e lok si kechok. Amatsi athengpi ta ladak a-land owner hedi. Ladak owner si kephri si side bi pivetlo. Side bi pivet. Anke tirpal do, tirpal ta nelitum hem alongsi bi pivet, flag san tame nelitum paheno pipe bi pivet. So thang si check same nelitum bi pivetlo PPC. Non nujok pu same nelitum pipo hapu side nelitum bi pivet si. Di. Mane nelitum as jat ta en-e, ke ipum na nelitum en-e nujok hong ta en-e, alangtum ahormu apot nelitum thang paheno pipe bi pivet si. Kalang di. Te labang ke mane ahok veklo di, phri phri lahai abang ke mane paheno pipe di ata. Lahai pu bi pivetlo ke. Ante laso adim e nonsi kephrilo mane tumi penlo. Lake pamuhet lang ni. Non het lang di. Non het lang. O ante pulote bangso adim abang ke kachini nangji alamthe ke lapu helo lake nonsi kephri lang. Non kephri pu adim abangsi kejongdam abang kaprek jongronglo. Lalo pulo tangte APHLC atum abang lam kapachobai lapen sir CEM sir aphan anong no kejo abang ke klemkledetpo pusi nelitum labangso Bithung along itum ta cherapdunvek, klemdunvek, dodunvek a-party along. Pusi labangso alam nangkarbok ta abang ke nelitum ta arju ingtungte lapen thihek pen karjudam kangtung abang lahelo. Labangso apor ke mane nangke-force ta kali bo ma? Kali, lake ke-force pu ahormu kali. Lahui ahormu ke-force ta nangne, ako ke-force pu ahormu ke dak keklang si klangklepin. Dak ahemphu atum abang aning kangsam, bang CEM aphan kopine aning kangsam kedo, aning aklong pen kopine aning kangsam kedo pusi bang pini arni CEM aphan latum ta aning aklong nangchehodai dunlo. Kalang di. Pulo tangte latum kaningje tong kechokche ma mate keklem angtong kechokchelo ho? Hala APHLC atum kaningje atum tong kechoklo. Hala kaningje atum abangsi kechokchelo lake. Kalang di. Latum langdam pame lapen hedi chinidam pame si lahui alam ningje nangji apot. Di. Alam abang latum hedi. Monit aphan ahok kalang kali alam pachini-et si alangtum ningje nangji. Non ke kali kalang alam social media alongsi pire. Dam tha langdam tha de. Patumi dak ke death anniversary kali. Pusitame Sir Bikram Hanse kopilo social media along kipi death anniversary alongsi mass joining program kipi. Lake ahok hepin alam lake kachobai alam lake. Lake Ahok alam kali, neli po kithi ke September 28 achiklo 2008 Sunday adap 1:56 AM si neli po kithi. Ante atumi ke June 29 vetlang. Kosonsi death anniversary pu ketok hailo alangli. Lake kachobai alam pusi lake klang. Hala kithi abang changlo lake, kithi abang pu aphan ta nong no van la. Kosonsi pute lason APHLC a-leader kachekrong hailo lo? Aphrang ke nelitum ta kachomatdunlo je APHLC atum ahok ahok alam loksi kethanpon pu manghudunsi nelitum adundetlo. Bonsitame non abang ke nelitum ta lulelo. Pini an ke thekdaklo, chinidaklo je atumi death anniversary kalipinsi death anniversary pu alangtum bonaidetlo, social media along pidetlo. Lapen ke CM aphan pilo koi kipi CM si ladak gunda nangketoisi kapapri hajar pu kali lake, nelitum methang jongjong ako pinisi kiphri ta kiphri lang lake. Ladak ke komane BJP leader atumsi nangkapapri toi nangketoi pu ta kali lake. Laso alam social media along nelitum ta ahok alam kapachini kangtung ajoinesi nanglitum aphan nanghanglo. Chorolo, nelitum aphan lapuson nangpachinidun apot, lapen Karbi Anglong arat la chini nangpo, je labang ke kapachobai, lapen karbok tap pu abang. Dei? To. Cement anujok kenam nelitum nangpaheno pipe dei, jo nangpipi vetvet jo dei. Nangpipi vetvet jo dei.